Raan ŋa, cɔl ŋa cï we ŋɔ̈ɔ̈r we cïr. Cïr ë ŋɔ̈ɔ̈r ë ŋa cï we yïr ŋɔ̈ɔ̈r we yïr ya cïr. Pakëër ë yïr thaa. Eh? Bol Agɔɔt. Ë my nigga ɣɔn Bol Agɔɔt, 2012. Ë my nigga ɣɔn 2012 Bol. Bol Agɔɔt, ë mɔny cïr. Bol Agɔɔt. Gɛrɛ Pathuyith. Cïr ke Pathuyith. Cïr ke Pathuyith. Cïr ke Pathuyith. Cïr ke Pathuyith. Cï ŋɔ̈ɔ̈r ajɔ Bol Agɔɔt. Anok kën Aŋakuei, ë thök 7-2. Ku ke cïr ka yuɛ̈r man kën ke cɔl Pathuyith. Lany man ë cïr, lueel ŋɔ̈ɔ̈r nɔŋ da nɔ̈ɔ̈ya. Bol Agɔɔt. Bol Agɔɔt Makiëth, ë muɔny Pakëër. Muɔny cïr. Lueel ŋö wan math nɔ? Aluel cïr, yöŋ näk wan math. Wan math ya nok. Yöŋ ya nɔŋ da nɔ̈k an pïïr, ë jam cïr kënë. Agɔk, ca nɔ̈k jɔl lɔ. Nɔ̈k ë guai, acie guai a ŋadï. Ye ŋa guai anou? Yeŋö cïn yïr ka Agɔk? Kënë ke bɛ̈ny cïr. Pakëër bɛ̈n ka muk ke pan Jɔŋlei. Majöŋ Abuɔl, lueel rin ku Majöŋ ku lueel path yï jam. Këna nok. Deŋ Madiŋ ca muɔ̈th. Okay. Yïn Majöŋ. Kënë Majök, ë Majök ë ŋa kɔɔr raandu, ë ŋa kɔɔr, ye muɔny cïr kɔɔr muɔny Pathuyith ka ye ŋa? Bol Agɔn Bol ë bɛ̈ɛ̈i kɔm Ajur Ayuɛn. Cïr kën Pathuyith. Aɣɛc Bor kën cïr wudun yen. Madiŋ. Kaje, kaje, Madiŋ. Okay, Deŋ Madiŋ. By update, we kɔp ke kɔŋ ni malec. Aŋakuei ke cɔl Ajuɔŋ, ŋadi Anok acï guai 7-2. Ku alueel cïr yeŋö mɛnh kɛ̈i nɔ̈k an pïïr an ke cɔl cïr. Kan tɔ̈ wudun yen, woi wudun Bor nyin. Lueel wään mäth aba dhuk. Thɔn Mayen aliu. Ku Mayen aliu. Ku ŋadi ë ɣök, cïr ë ɣök, kɔɔr Pathuyith. Yï lueel, kakë ka bäny Pathuyith. Bol Agɔn Maketh. Cïr ë ɣök manhë, kɔp lany manhë. Anok. Bɛ̈ɛ̈i raande. Kun wal tɔ̈ kemic. Kun wal aliu tɔ̈ kemic. Tɔ̈ Uganda. Ku raan cɔl Bol Agɔɔt, anyiɛɛn wït apiɛth. 2018 ayuk raan cɔl Anyaŋ Aliɛɛr. Cie Anyaŋ bï la guai pɛ̈l nyin. Ku ke riɛr. Aŋakuei. Ë kɔc 2-7. Raan cɔl Bol Agɔɔt cïr ke Pathuyith. Biɔŋ ë Gual aya bɛ̈n kënë cök. Biɔŋ ë Gual abɛ̈n ë yur cök. Bol Agɔɔt. Ciɛn col Manyɔk. Bol Agɔɔt. Bol Agɔɔt. Nhial Malɛth aliu, Nhial Malɛth atɔ̈, ku Makɔrɔu atɔ̈, Pathuyith atɔ̈ bɛ̈n akën liu. Bol Agɔɔt. Wek kɔc daai raan ë muɔny cïr, kɔɔr mänh ë dhum, mänh ë dɛn nu ë guai. Ee go Kɔŋɔ̈ɔ̈r a luel wäär kënë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ba piŋ, bï anö bï lëu. Kɔŋɔ̈ɔ̈r anɔŋ yen raan ca yök wäär online cï lui paid $200. Akɔɔr ba yen luui anɔŋ raan dɛn juëër cɔl Kur Bol aye luel kɔc aye leec. Ago ŋɛɛr, ago rɔt piŋ yen ka yen dɛ bɛ luöi raan. Wek kɔc daai, bɛ̈ɛ̈i Junub ëbɛ̈n, wek kɔc nhiar wïïr cï lɔ live. Ë wïïr ëmanë, thöŋ kënë wïïr thɛɛr, ka cï bɛ piath arëët ake käŋ wuöör. Aya buk luɔi dïït. Wïïr ë rac juëër arëët. Ke cɔl cïr, ë ɣök mänh anok. Cɔl Manyɔk. Cɔl Manyɔk, Majaŋ Alual. Ë muɔny Pathuyith ku mony thany. Ku nɔŋ raan dï? Majuëër Ayuɛn ka bï bei wek kɔckuɔ. Kɔɔr Bol Agɔɔt le Majuëër Ayuɛn ë RPG ka yï jɔt RPG yïn dhiɛl piny. Ye wuur RPG ka cï RPG. Wɔ tɔ̈ Mabaŋ Kuur Lual. Kɔc daai ke Mabaŋ Kuur Lual kënë. Wɔ tɔ̈ live. Wɔ tɔ̈ live, wek kɔc wën piŋ. Radio Jonglei 95. Col Manyɔk. Col Manyɔk. Col Macek. Col Macek kɔc wäär yïr wäär abiic. Ye cï kɔc. Raan cɔl Apën Col ka dï dɔk wek kɔc daai wak nyuɔ̈th Apën. Amec arëët, ye fuckers. Wek kɔc daai kë ka tïk Apën Col cieŋ thith enɔm. Apën. Col Manyɔk ë Bol Agɔɔt. Nyarɔt, nyarɔt. Bol Agɔɔt yen Col Manyɔk. Dhil döny raan yök abac raan ya. Ha? Raan yök abac. Col Manyɔk ë Bol Agɔɔt. Deŋ Madiŋ, video ye clear, baba. Deŋ Madiŋ, video clear ne nyaŋ. Col Manyɔk ë Bol Agɔɔt. Col Manyɔk, Bol Agɔɔt ë kɔɔr ale Majur, ë kɔɔr ye Majur Ayuɛn ne. Cï Col lo. Cï aye, cï bɛ̈ɛ̈i ya wɔŋ thɔ̈ric. Col Manyɔk. Col Manyɔk Majaŋ Alual. Col Manyɔk, Col Macek. Kënë ke cɔl Bol Agɔɔt Maketh. Bol Agɔɔt ë kɔɔr raan Majur Ayuɛn ne. Ë kɔɔr Majur Ayuɛn. Col Macek. 1 GB. 1 GB. Ha? Luel? Ezin. MTN ja puɔl mɔ rac. Ye gëno domin. Bol ë raan rɛ̈t arëët paan ë Cier. Aliu raan cɔl Thɔn Mayɛn. Ku Mayɛn, ku kon wäl ka tiit paan Ciëric. Lueel baai cï pɛlic. Adhuth yïn kë rou. Adi mɔny lueel Majur kɔɔr bac. Ye cït ke Pathuyith. Lɔk akeŋ. Bol Agɔɔt. Anu ë cɔl Manyɔk. Ye cït kën Pathuyith ka yuɛɛr. Cït akɔɔr man akɔɔr dhum. Majuk. Kacke wek ke minit athök. Col Manyɔk adhiau. Lueel lɔ ba kɔ̈ɔ̈c aman. Col Manyɔk kɔ̈ɔ̈c kën ke cɔl Bol. Bol Agɔɔt ë kɔ̈ɔ̈c ë Col Manyɔk. Ku cït kɔɔr man akɔɔr dhum man anok. Yïn cï yïl la, yïn cï yïl. Kë ye cɔl Nyaŋ Muzito, Nyaŋ acie ŋö bï lɔ ba lueel. Yïn cï raan acï nɔn ya ba cï yuɔp ba caman. Aca yuɔp nɔm lec ëköölë. Wën acï raan lɛn tɔ live. Acï mam dɔm kurmuk. Acï raan bɛ̈n ba bï dɔm. Ɛn ago bɛ̈n nhiam dan yïr ago la tɔ̈n, but I can bɛ̈n for a live video. Yeah. So that's mean ɛn acie ready. No, just take it easy, take it easy. Wɔ bï kat abuk kɔɔr ku yïn bï ya dɔm. Because acie löŋ bï yun raan cɔl Nyaŋ Muzito. Rip rik wal kuɔl nyɔk. Le ba le ba yï raan akuc ë thök de kën anok. Yï raan akuc ë thök. Ë kɔc pïïr ë ja jar bɛ̈n ë thök. Cï kɔc de, cï kɔc de Majany. Yïn bï interview bï lɔ. Ye kam kam de. Cï kɔc guai ke daŋ akuc, daŋ akuc. Okay. Kënë ke rip rik kuɔ yï cït. Aliɛr aciëk raan acï kɔc. Cï yen, acɔl Manyïl acï bɛ̈ɛ̈i bei. Nyaŋ acie mal ë kɔc daai cï kɔc cï dui. Kɔc luɛk kën lom kat, kan ë den. Kan ë kɔc yïr ke lom. Agu. Col, col, William, col. William, col bär. Col Manyiël. Pathuyith. Jɔk aŋu jɔk, ë wë raan jɔt a. Raan atërë. Raan ë raan ë wɛn nhial Aŋakuɛth. Wärë Pathuyith. No, yen ë wun nyan Aŋakuɛth. Ku ke mɔc Aliɛu. Ku arɛ̈k ke Gäräŋ Nyakɔt, Pathuyith. Ya kuɔ̈c Aŋakuɛth aloi lueth. No, këdï. Ë mɛnh nyan Aŋakuɛth. Ku mɔc Aliɛu. Col Manyiël mɔc Aliɛu. Ku wɔ jï rëër Gäräŋ Nyakɔt. Ye. Ku mɔc Aŋakuɛth. Të dïïtë, na wäär ka kɛ̈ɛ̈k kenë Gäräŋ. Ye yïr kenë yïr bäny ye. Ku ke wën nyanden kɔ̈k anyiëëc. Okay. Ëna wäär ka kɛ̈ɛ̈k kenë Gäräŋ, ku Gäräŋ cou. Ku la bɛ̈n Aŋakuɛth. Man ayï Pathuyith jal kenë. Cït raan ë bɛ̈i wën thɛɛr, cït ë ja. Cï rɔt kɔɔr manh kɔɔr bï dhum. Raan ë mɛnh nyan Aŋakuɛth, ku la Pathuyith. Go Pathuyith go la dɔm. Go Aŋakuɛth la dɔm. Ciɛ̈t kenë Pathuyith. Jɔŋ Matiɔp Many Lɔu. Jɔŋ Matiɔp Many Lɔu. Pathuyith Patök. Kënë muɔny Pathuyith acie muɔny Ciɛ̈t, muɔny Ciɛ̈t abï ja ba bɛ̈n. Cɔl Jɔŋ Matiɔp Patök. Ciɛ̈t ke Pathuyith. Ciɛ̈t kenë Pathuyith. Ee kënë ayuth nya. Cï raan ajuɛ̈r kënë. Ha? Kako. Aka man ku alui ɣo. Ciɛ̈t, wɔ tït raan Ciɛ̈t. Aliɛt. Raan Ciɛ̈t abɔ̈. Luɛl yɛn tuɛ̈c thil lec ka yuïr gɔ̈u. Aluel tuɛ̈c thil lec ka yuïr gɔ̈u. Raan cï Ciɛ̈t bɛ̈ɛ̈i, raan cɔl Ayuën Lual. Ciɛ̈t, Ayuën Lual acï bɛ̈ɛ̈i bei. Aye cï lueel näk anɔŋda, ayï buk dhɔ̈i nɔm, abuk jɔ̈ɔ̈ny nɔm wɔ Ciɛ̈t, wɔ ka tɔ̈u wudun yen. Ayuën Lual, Macieŋ cɔl Ayuën Lual. Ayuën Lual ë gɔl yuïr kan koor 209. 208, ɣɔn ben thɔn mɛn ben taap dhuɔ̈r guai. Ayuën Lual. Yen ɣɔn ciek. Raan diɛ̈ rëër Ayuën Lual. Ë gɔl yuïr 208, dhaŋ ɣɔn guai taap dhuɔ̈r. Guai thɔn mɛn guai taap dhuɔ̈r. Ke gɔl Ayuën Lual yuïr. Ayuën Lual. Ayuën Lual. Yïn Lual ke Jɔŋ Matiɔp. Yïn Lual. Yïn Jɔŋ Matiɔp. Bïk dɛ bei, bïk dɛ bei yeth. Jɔŋ Matiɔp na Yïn Lual. Gäi. Gäi yɔ̈k raan nu bï piɔ̈u wai piny. Ë kɔc kal nyïn. Ayuën Lual. Jɔŋ Matiɔp. Jɔŋ Matiɔp. Ɣöt. Yïn Lual. Ë Ciɛ̈t ka yuɔr Pathuyith, yuɔr anök ë thök naŋ akuëi. Lueel Ciɛ̈t wal mäth aba dhum anök. Yïn Lual ke cï cieŋ ɣer. Kënë ka nɔŋda. Ku bï thiɛth cït cin wekë. Aluel cït kënë ka nɔŋda, ku thiɛth cït. Wo, ralo! Cï bɛ̈ɛ̈i bei ya woŋ thɔ̈ric. Aluel cït kënë ka nɔŋda, ku thiɛth cït cin wekë. Kënë ka nɔŋda ba bɛ̈ɛ̈i. Tɔ̈u dunia nan cït. Awï Lual ke Jɔk. Ë cït ke ba thiith. Ei, ma cï ŋö riɛl ë? Kal, kal. Akɔc. Ayuɛn ka ayuɛn. Raan akoor, raan arëët. Awun arakat acï bɛ̈ɛ̈i bei. Ye cɔl ŋa dhɛ raan duɔ̈n ye cɔl Cau ka ŋö? Cau arakat. Kën ke gäri ke kɔc daai. Ke gäri këdun wä cï dhum madhie. Ba looi manë. Gäri ke cïn apën guɔ̈m yar wäär ke piɔ̈u riääk. Gäri. Ke yen apiɛth. Cau arakat akuɛth ma jur ayuɛn. Thoŋ cï lɔ nɔŋ cït aluɛth yïn cït cu wär nyin wä Pathuyith. Makɔrɔ cï nɔm raan, nhiam aluɛth cï nɔm raan. Ku ma jur ayuɛn, ma jur ayuɛn yïn raan cɔl Bol. Yïn cie le Bol ye raan nɔm ɛn, ma yɛn, ë thɔn ma yɛn, ɣɔr ma yɛn. Ɣɔr kon wal. Aliu kek acïn wɔ gun nyin we mïth akëc kuɔ. Cau arakat. Cau arakat, cau ma yɛn wa kuei. Cau ma yɛn. Cau ma yɛn wa kuei. Cau arakat. Cau ma yɛn. Cau arakat. Raan jɔt rɔt paan Pathuyith. Cau aduɔl kuei, cau arakat, raan ka yï bär cau wël lɔr. Wën arakat. Raan ka da, raan. Cau arakat. Aliɛt. Aliɛt ye ŋa këdï? Ye ŋa këdï? Dan ŋa? Dan Kuany ŋen cau arakat. Dau. Dan Kuany. Dan Kuany Dau. Dau ka yuɛ̈r ke raan cɔl cau arakat. Jɔŋ Akuei wäär yïnde, cau mɛn. Kënë Dau. Yuïr akɔc ke rok, ayuïr ku akɔc, cau arakat. Nyaŋ, yïn cɔl Nyaŋ. Nyaŋ, yïn cɔl. Lɔ dɔm dït ë mïthïdo. Lɔ dɔm nɔm dït nɔm. Cau arakat lɔ, cau arakat. Cau arakat. Gari ke coach. Raan. Cɔl Dau. Lɔ raan kou. Cau arakat aguac, cau arakat aguac Mocir. Woo! Wow. Aguac cau yï. Cau arakat, kënë Dau. Mïth ariɛr cir. Guala bï yur kënë Biɔŋ ë yur cök. Guala bï Bol kënë Biɔŋ Lual Kuur. Cau arakat akuɛth ma jur ayuɛn. Ma jur ayuɛn. Ë Dau kënë cau. Dan Kuany. Cɔl cau arakat. Cau ma yɛn. Cawar akat. Cawar akat. Cawar akat. Aguny wac gɛmde. Pathuyith wiɛr kën cier. Ca we cie kɔc wɛl we kɔc daai. Dan kuany. Akɔc dhama minit athök. Kac ke cau. Nyaŋ cïn kɔc kuɔn akɔc ril. Cawar akat ë kɔc. Kënë Dau Dan Kuany. Ayen Jɔn Akɔl mɛn tuc guɔ Jɔn Akɔl ŋoŋ. Raan Pathuyith. Ye, ye. Wel nɔm raan dhil, wel nɔm. Jɔn Akɔl ŋoŋ. Kë cɔl Jɔn Akɔl ŋoŋ ke bɛ̈ɛ̈i bei. Raan Pathuyith, raan thiin jɔt rɔt, raan guai wäär wït, Pathuyith wen abï. We kɔc daai en ke Jɔn Akɔl. Jɔn Akɔl. Cɔl Jɔn Akɔl. Jɔn Akɔl ŋoŋ. Raan ŋö ama col raan cier? Raan cuɔl. Cï raan ë bɛ̈n, deŋ ë bɛ̈n ca wok thɔ̈ric. Aca tuec. Aca. Wek kɔc daai, ala pun ë thiëk, ala pun ye ŋic deŋ riɔ̈k. Ku ke ɣɔ̈k jɔr. Pun aŋic deŋ riɔ̈k ku ɣɔ̈k jɔr. Ye cɔŋ ë raanduɔ̈n. Ye cɔŋ aŋic. Aweŋ Mabiöör. Ye raan de Yuria. Ë Marir Cier. Aweŋ Mabiöör. Ë guɔ̈u ka liu, ku riɛl atɔ̈. Acïr piɔ̈u, agäu kuɔl nyɔk. Weŋ Mabiöör ke Jɔn Akɔl. Weŋ Mabiöör ke Jɔn Akɔl ŋɔ̈ŋ. Ei! Ye Jɔn Thɔr. Jɔn Thɔr. Jɔn Akɔl raan cïr dɔm. Aca weŋ dɔm. Aweŋ kade, yuu, Jɔn, Jɔn. Jɔn Akɔl kën aweŋ Mabiöör. Mïth akën ariɛɛr ke wɔi ke. Ke cua yuidië kënë, ke yuidië nɔn kënë. Ku Jɔn cï bɛ̈ɛ̈i bei ca woŋ thɔ̈ric. Aweŋ kënë Jɔn Akɔl. Atëm adë, raan ë, raan ë, raan Pathuyith, raan guai. Muɔc cï rek guai, cï nɔŋ akɔt ca woŋ thɔ̈ric kërac. Yöŋ ba, yöŋ yuɛ̈r mɛnh kuc lëu guɔ mɛnh kuc. Yöŋ yuɛ̈r mɛnh kuc lëu guɔ mɛnh kucdu. Oh. Wek cï rek tuk, cï rek tuk tën jɔk. Jɔk. Cï rek kuɔc daai. Jɔn Akɔl ë raan guai. Raan kɔn guai ɣɔn, ku raan ba guai manë. Jɔn Akɔl ŋɔ̈ŋ. Wek kɔc daai, wek kɔc daai. Yuir Pathuyith kënë cier. Ë gɔl. Piɛth. Raan ë limit diäk. Jɔn Akɔl ŋɔ̈ŋ. Yen ke raan yuir. An ciɛɛr cï yuir arëët. Okay. Lakin kɔn raan de cï ca yuir. Ariir. Ariir. Nɔn kɔc. Ariir kɔc ke ka kɔc bï ku nhial. Ye ŋa bɛ̈n kɔc ke cök, Pathuyith cök kën cier. Aya dhil wo dhaman abï thök kɔc abï cɔk dɔm. Okay. Pesa kuja. Ye ŋa kën ka? Arɛm Anyuɔn. Arɛm Anyuɔn. Nyaŋ Acie. Wo wat Pathuyith, wo yar arëët. Asa la bï ke tïŋ abï la bɛ̈n bɛ̈n thiɔ̈k. Bï ke bei. Ba la bɛ̈n bɛ̈n kuɛn ke bɔ̈ Mathiɔ̈k ɛn Nyaŋ. Nyaŋ acie ke bɔ̈ bei man. Ai. Arɛɛm aa ka cï bɛ̈n bei Pathuyith. Eeŋa cï ŋadï bei? Abä raan ë Deŋ abɔ̈. Yen, kuca. Deŋ abɔ̈. Ba yï tem ko, tem ko kënë wäl. Dɔ bɛ̈n kar raan ë Deŋ abɔ̈. Deŋ abɔ̈ kar. Yurë 1-0, ku Deŋ abɔ̈ wek kɔckuɔ. Deŋ Bol dɔ lɔ Deŋ abɔ̈ mäthie. Ca yuɔ̈r, ca yuɔ̈r raan töŋ dï. Dɔ lɔ Deŋ Bol kar. Dɔ kuɔth yic, dɔ kuɔth yic. Rin ka kër wïr kën wek kɔc daai. Kër wïr ke kënë. Wek gɔ̈k kɔc Deŋ abɔ̈. Rin ka kër. Yak looi ka kër wek ë. Cä dɔ raan looi. Kuoth adu kɔc abɛ̈n thïn. Wek kɔc daai piny, ɛn Kalin Aliɛɛr, raan yïn we live video kënë, Pese Yikor Vision, TMT. We cak muɔ̈th daai cï we dak këdiɛ̈ ku wo ba yök kööl dɔ̈. Ku gual abï yïn raan thii kënë Biɔ̈ŋ, ku ba dhiɛk ke wɛ̈i ke Pese Yikor lany kou. We cak muɔ̈th daai cïn we daai, Nhialic abï ya tɔ̈ kënë week, wo ba yök kööl dɛ̈. Thank you.